Azul fell-awen supporters n la JSK anda ma tellam, d rebɛa tɣemmar n ddunit. Ass n tewwurt-agi aytmaten ad d-hedreɣ ɣef yiwen usujet kan. Ad d-mmeslayeɣ ɣef la rencontre i d-yeḍran ass-a gar les anciens joueurs. Donc, uqbel ad nkumansi l'enregistrement la vidéo aytmaten, je vous invite à vous abonner à la chaîne, liket la vidéo-agi, ssiwḍet-tt à tous les amoureux du club. Bla ma nɛeṭṭel fell-awen aytmaten, nekcem-d le vif du sujet. Akken teẓram, akken d-ndéclaré iḍelli di live i d-xedmeɣ nekk akked Ḥakim Amaɛuc, ndéclaré-d comme quoi ass-akini ad mlilen les anciens joueurs de la JSK pour célébrer le 76e anniversaire du club et aussi parler sur l'actualité de la JSK. Donc, nekkini, s yisem-iw Muḥend Nat Iraten, je souhaite amulli ameggaz i terbaɛt n la JSK. Ncallah, l'année prochaine, 77e anniversaire, d arraw-is ara yuɣalen ar daxel. Mais en tous les cas, nekkni le combat ad t-nkemmel, ama uɣalen warraw-is ar daxel. Mais ayen i d-yeḍran ass-agi aytmaten, les anciens joueurs-nni, ils ont eu les accords de principe de pas mal d'anciens joueurs. Normalement, ad d-asen ass-agi ad ḥeḍren la réunion. Mais apparemment, live-nni d-nxeddem iḍelli, il a fait un bruit, mais pas dans le bon sens. Il a fait un bruit dans le mauvais sens parce qu'il y a beaucoup d'anciens joueurs ur d-usan ara. Donc, nekkni, entre parenthèses, on se pose la question, ayen? Pourquoi se désister à la dernière minute? Est-ce qu'il y a eu des coups de téléphone? Neɣ d acu yellan? Donc, bɣiɣ ad sen-d-iniɣ i wigad-akini, est-ce que tḥemmlem réellement le club-agi i wen-yefkan isem? Pour quelle raison vous désistez à la dernière minute? Tura ma yella yiwen yesɛa un empêchement, ça se comprend. Mais mačči akk, mačči plus d'une trentaine ad d-afen ass-agi les anciens joueurs i 12 yid-sen. Bɣiɣ ad s-iniɣ, Dda Yusef Leɛǧaǧ, c'est quelqu'un qu'on respecte. Tu fais partie du comité d'organisation, ass-agi ulac-ik. Čipari ulac-it. Zafour ulac-it. Ǧamal Mennad ulac-it. C'est quoi le problème? Ḥeffaf ulac-it. Ayen? Ɛmara Murad kif kif ulac-it. Pourquoi? Acimi? Est-ce que réellement tḥemmlem le club-akini, neɣ fket-aɣ-d le motif ayen ur tebɣam ara ad tilim? Déjà, normalement, ad trespectim le club-agi. Ass-agi, ukan ad truḥem, xersum uma ad tcélébrim l'anniversaire-agi du club. Invitez nekkni tout le monde, vous donnez tous votre accord de principe-agi, yuzzel Ḥakim Amaɛuc, yuzzel Ǧanit, yuzzel Dda Kamal Ayt Yeḥya, yella Dda Kamal Ayt Ɛebdeslam, Dwicar, aɣ-surfen wid nettu, plus d'une douzaine i iḥeḍren ass-agi. C'est une honte. Vous faites honte au club, les personnes i ur-d-nusi ara. Vous faites honte. D lɛib, d lɛib, d nekkini d lɛib ad d-iniɣ comme quoi tɛeddam di la JSK. Tura d lweqt-nni qbiḥ tura. Mais en tous les cas, ad d-nsali i wigad i iḥeḍren. Maintenant, on va se dire des vérités. Parce que mačči ayagi tout le travail, bnadem, il se fait pour récupérer ce club, umbeɛd mi d-récupérer, umbeɛd ad déposer akk les CV-nwen, tebɣam akk ad txedmem di la JSK, kunwi d les enfants du club irkelli. Vous êtes la honte du club. C'est une honte. Mais sachez une chose, nekkini pour moi, c'est une réussite. Déjà d'une, parce que llan yergazen, plus d'une douzaine d'irgazen, d'irgazen i d-teǧǧa la JSK, réellement ḥemmlen le club-akini, ils se sont présentés. Ils ont un seul mot d'ordre, l'intérêt du club. Mais llan kra d'autres, c'est des opportunistes. Donc, nekkini wigad-akini ur nufi ara d lweqt n ddiq, nekkni, on va pas les lâcher. On va pas les lâcher. La JSK meqqret akk fell-aneɣ, aytmaten. Meqqret akk fell-aneɣ. D lɛib ass-agi ad d-tefkeḍ la parole-inek, umbeɛd à la dernière minute ad trewleḍ, parce que yezmer yessawel-ak-d yiwen, ak-yini ur d-ḥḍer ara. Maintenant, parler de la JSK, on est complexé. Sanda tewweḍ liḥala. Le club, il va à la dérive. Il va à sa disparition. Et donc, ad twalim prochain bilan ara ɣ-d-fken la direction akked les réseaux sociaux, ẓer bik ṭṭafaren-aɣ. Arǧu ad walin. Ay akken i sen-d-ihwa la xeddmen, ay akken i sen-d-ihwa la ttmanipulin, ay akken i sen-d-ihwa la ttselḥuyen, mais nekkni le combat ad t-nkemmel. Le combat ad t-nkemmel parce qu'il est sain. Nekkni s les vrais supporters de la JSK, on va pas lâcher. On va continuer notre combat qui est sain. Lḥemdullah, llan yergazen parmi les, voilà, les anciens joueurs-agi, wigad-agi i d-citiɣ auparavant, ay surfen wid ttuɣ, parmi, en tous les cas, d-awiɣ la liste akk des présents, ad tt-id-partagiɣ, aytmaten. Ad tt-id-partagiɣ. Déjà, même iḍelli, on a caché même l'endroit anda xedmet la réunion-agi. Ttwaxdem ass-agi, ad t-id-nini, di l'hôtel Taɣzut, di Lwad Ɛisa, as-iniɣ tanemmirt-is i l'établissement-nni qui a mis l'hôtel à la disposition du club. I wigad-agi izedɣen di Tizi Uzzu, ils sont juste à côté, usan-d si Alger, usan-d si Bgayet, pour l'intérêt de la JSK, zedɣen di Tizi Uzzu, ur d-ruḥen ara, ur d-déplacin ara. Parce que tweḥceḍ ad tdéfendiḍ le club-inek, neɣ amek? J'ai rien compris. J'ai rien compris, aytmaten. Ass-akini, nekkni, on a eu Laïd Tahar, il y a beaucoup de personnes qui ont donné leur accord de principe, hein. Mais tura ad d-nefk la liste n wigi i iḥeḍren. Et nekkni le combat ad t-nkemmel akked les anciens joueurs-agi, parce que 12 yid-sen, ils peuvent créer quand même une association. Ah, sinon, même Dda Lmulud Ɛibud, je t'ai pas oublié, Dda Lmulud Ɛibud, hein. A Dda Lmulud Ɛibud, neɛya di tehdurin-nni arkelli, lemtul arkelli, tessneḍ tahdurin arkelli. I tura anda-k? I d-qqar nekkini, je veux pas prendre parti, donc l'ancienne direction. Ah non, non, neḥwaǧ-ik tura. Mačči d les likes déjà ma txedmeḍ sur les pages n Facebook, a Dda Lmulud. Ilaq ad teẓreḍ anda akken ad tettklikiḍ. Donc tura, je sais pas, aytmaten, c'est quoi la prochaine étape qu'on peut faire? Est-ce que réellement ce combat la nxeddem, c'est un combat sain, ad t-nkemmel? Neɣ ma ad as-nserreḥ, ad tt-awin Rebbi lxedma akini, meqqar ad tuɣal nsen, ad nbeɛd dayen nekkni ad sen-tt-neǧǧ, c'est bon. Tura ma d aya kan ad ttḥewwisen wigad-agi, d aya kan ad nettḥewwis ula nekkni, ah ben, nejbed akk iman-nneɣ, neǧǧ JSK, parce que ass-akini, c'est une honte quand même. C'est une honte, une douzaine d'anciens joueurs qui s'est présenté pour le club, même pour célébrer le 76e anniversaire, yiwen deg-sen ur yezmir ad d-yenṭeq ɣef le club-agi i sen-yefkan ismawen. Tura le club-agi ilaq ad ken-iffaṣi akk, ad ken-yekkes akk si l'histoire du club. Ur ḍlimen ara wigad-nni i ken-id-yettkritikin, wigad-nni i ken-id-ireggmen. Wallah ma ḍelmen. Pour une fois, je leur donne raison. Parce que di lweqt n ddiq i d-yettban urgaz. D wi ṣebbren i laẓ, di ddiq i d-yettban kulci. Nekkni tudert i la JSK. Tudert i la JSK, ad neqqim akka ad tt-nessutuni. Alamma d ayen kkawen ifadden. Ama d ayen ɣelqen-aɣ axesmar. Ad ndifandi le club-agi. Mais kunwi, ad teqqimem di l'histoire. Ad teqqimem di l'histoire. Nekkni d wid iceffun, mačči d wid itettun. Ass azekka ma ad nerr le club, ur neḥwaǧ ara ad tdewrem ad tdépozim les dossiers-nwen din. Yerna nekkni, on va la récupérer, c'est une question de temps. Parce que nekkni, c'est les vrais supporters de la JSK, on est motivés pour récupérer ce club. Contrairement à kunwi, à la risée du club, soi-disant ancien joueur. C'est une risée. J'ai même pas envie d-yerr akk bnadem tura akk. Tura, wid yesɛan des raisons ur d-ruḥen ara, mais en tous les cas, on va creuser. Wid yesɛan des raisons ur d-usan ara, y a pas de problème. Mais wid, parce que ssawlen-asen-d neɣ acu ur d-usan ara, honte à vous. Honte à vous. Honte à vous. Vous allez qu'à faire un démenti, neɣ dire quoi que ce soit, comme quoi tefkem-d la preuve acimi ur d-tusam ara. Acimi ur d-tusam ara? Ma kunwi, nḥemmel dderz, nettɛeggiḍ, nettkaw am uceṭṭiḍ. Derrière, beaucoup d'anciens joueurs i d-yettmeslay, ah oui, on est d'accord, on est, vive le club. Yiwen ad as-tiniḍ ɣef l'initiative, ad k-yini, oui, nekkini, je ne peux pas. Wa ad ak-iqqar, oui, c'est une bonne initiative. Mais par contre, ma nrécupéra le club, ad ken-id-naf akk daxel. Llan des personnes i yeqqaren irkelli, llan des personnes ad ten-id-yettarran sur le devant de la scène. Telle personne, je vais pas citer des noms. Waki yelha daxel la JSK. A tura t-neḥwaǧ. Mačči ad d-tiniḍ yelha neɣ ur yelha ara. Tura i t-neḥwaǧ, tura i t-neḥwaǧ le joueur-agi. Di le combat-agi i t-neḥwaǧ. Yiwen ad as-siwlen, ad as-yini nekkini d axeddam. Wayeḍ ad as-yini nekkini ixeddem dans un dépôt, dans un bar. Ki s-iqqar nekkini ur stufaɣ ara. Teggra tufiḍ txeddmeḍ iman-ik dans un bar, ur tezmireḍ ara ad d-taseḍ pour ton club. Mačči daxel le bar-agi i ilaq ad txedmeḍ. Amkan-ik mačči d xerbec, xerbec ad ak-t-yawin. Amkan-ik daxel le club. Nekkni ur d-nenni ara kunwi ad d-truḥem ad tuɣalem ar rrif. Nekkni nenna-d ma teṭṭfem axeddim daxel-nni, y a pas de problème. Tettalasem daxel-nni. Mačči d Pido ara yeṭṭfen la communication. Neɣ d xerbec, xerbec ara ɣ-d-yessefhamen daki nekkni ɣef la JSK. Donc, ugad akka sen-tettakem l'occasion ad ak-qqaren laissez la JSK tranquille. Donc, je comprends pas c'est quoi la solution akid-wen tura. Je ne comprends pas. Mais par contre, je salue le courage et la volonté n yizmawen-agi qui sont présentés ass-agi. Ça fait plaisir ma walaɣ yiwen am Dda Kamal Ayt Abdeslam i iɛeddan akked l'ancienne direction, il a travaillé gratuitement. Inak le club qui m'a donné, actuellement, il est présent. Llan des invités, surfen par la liste, irkelli ma d-awiɣ akk wid iḥeḍren irkelli. C'est un plaisir, ma twalaḍ Hakim Amaouche, il parle avec objectivité. Djahnit, pareil. Dda Kamal Nayt Yeḥya, kif kif. Mais c'est quoi, c'est quoi, c'est quoi, c'est quoi ce... Aḥeqq Rebbi, vous faites honte. Les personnes qui ne se sont pas présentées aujourd'hui, wallah, vous faites honte. Je ne sais même pas comment vous qualifier. Nniɣ-d les personnes qui ont une excuse, ça se comprend. Mais wid i d-yefkan la parole, c'est plus d'une trentaine de personnes qui ont donné leur accord de principe. À la dernière minute, ur d-yetprésenti ara même pas. Wa k-yeqqar ḥemmleɣ la JSK, je porte la JSK dans le cœur. Honte à vous. D ayen i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Honte à vous. Aytmaten, la vidéo-yakini ad tt-ḥebseɣ daki kan. Parce que qqaren-ak, awal ma wezzil yelha, ma ɣezzif ad d-yini kra. Parce que c'est les sentiments kan ad nehder tura, nezmer ad ndérapi acu. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, tudert i la JSK, vive la JSK, en tous les cas la JSK tesɛa arraw-is, tesɛa wid mazal bedden, nekkni le combat nkemmel jusqu'à la récupération de ce club. Tanemmirt-nwen aytmaten, ad awen-d-nuɣal avec d'autres vidéos encore plus percutantes, ad nekcem encore di la technique, même di le recrutement-agi, la direction-agi, les réseaux sociaux, et surtout, surtout sur l'endettement. Et prochainement, ad nawi le président légitime, Mass Crif Mellal, ad yexdem, ad yefk encore, ad yesṭerḍeq encore des vérités. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, à la prochaine.